Naija, hello. You see the new one? Accountant General office don catch fire o. Finance office don catch fire. I don tell. You see am? They don disburse funds. Fire don catch. COVID-19 money. Yes, sir. But everything wey dey happen for Nigeria, Nigerians deserve am. Yeah. I talk am so. Una deserve am because to say we the youths or you una wey dey this Twitter and whatever fit use that same energy, that energy wey una use dey tweet NDDC, NCDC, abi wetin be that thing? NCDC. Dey tweet them say make dem go arrest Funke Akindele, make dem do this one, this thing because she dey her house want make you use that same energy wey una use say make Funke, make innocent woman wey be say she dey work for her money, she dey do wetin she gats do to feed her family. Iya Abeji, una say make dem go arrest. Now she has lost all her endorsement deal. The way she feel, make una use that same energy o tackle una politicians wey don make una, the people that you people have learned to love and embrace. Naija, hello. Una dey love them, dey hate them. Na them dey thief your money. Na them dey use the public. We wey be say everything wey we get na sweat we use dey get am. Nigerians hate that one. Omo, make una use that energy o. If not, una go suffer. No worry. This is the beginning. And the finance office don burn down now. Money don share. Make una tag, make una tag o. Make una Documents don burn.